E hoa here mā, ʻia ora na tātou i roto i te aroha here mau o tō tātou Atua ra, ʻo tē faʻataʻa ia tātou ʻia fārerei faʻahou i teie mahana. E te mahana, te mahana hopeʻa ia o tā tātou nei tuatāpaparaʻa o tā tātou i haʻamata mai, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma i te tumu parau, te Iosua mau. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou. Fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, e hau atu te tāpaʻo aroha o te Atua. E te mau rāveʻa atoʻa tā ʻoutou i rave māʻiti nō te ʻāpeʻe mai i teie tuatāpaparaʻa, ʻia haʻamaitaʻihia mai ʻoutou, e ʻia māramarama ʻoutou i roto i teie mau parau i vauvauhia atu mai ʻoutou, e nā te Vārua Maitaʻi e tauturu mai ʻoutou i te māramarama hau atu ra i te reira. Mātou nei, ʻū nei te pū nei, ʻo te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻoia hoʻi tō tātou nei haʻapaʻo pitopito Mauna, e tō tātou ʻorometua hoʻi, ʻoia hoʻi ʻorometua Manate, e tō tātou taeaʻe, te taeaʻe Anselme, mātou e maha, tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou tāpaʻo aroha ia ʻoutou, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, e nā te Vārua e tauturu ia tātou i te māramaramaraʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Tē haʻamata nei tātou, e nā roto i te pure a tō tātou ʻorometua Manate. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E, tē pure ra tātou. ʻOia mau e tō mātou Atua, ʻaita mātou i hinaʻaro, ʻaita mātou e nehenehe e ʻōmua atu ai teie nei ʻāparauraʻa, teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, nā niʻa noa i tō mātou manaʻo, tō mātou pūai, nā niʻa rā i tō ʻoe, nō reira, ʻo ʻoe te tumu i tiʻa mai ai mātou i teie poʻipoʻi, teie nei hopeʻaraʻa mahana, i reira mātou e ʻāparau ai tā ʻoe parau, ʻia nehenehe tā ʻoe mau tamariʻi, tae noa atu tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, ʻia māramarama i te hōhonu mau tō ʻoe hinaʻaro. Nō reira te Atua, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou toʻotoru, tae noa atu i tō ʻoe tāvini Mauna, i roto i te haʻapurara atu i teie nei parau nā ʻoe, i te vāhi e tae ai ʻoia, nā te ara e tae noa atu i niʻa i te tino o tō mātou fenua. Tā mātou ia pure, fāriʻi aroha mai, faʻaʻore mai tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. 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 Te Iosua mau, te tumu parau ia nō teie hepetoma tā tātou i rātere mai. E tā tātou ʻīrava tumu, taiʻo faʻahou atu i mua atu ia tātou. Torinetia 1, i te pene 10, i te ʻīrava 11 tē nā ʻō ra, roʻohia ihora rātou e taua mau mea ei hiʻoraʻa, e ei aʻo mai hoʻi ia tātou, i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei i pāpaʻihia ai. Hou tātou e tuatāpapa i tā tātou upoʻo parau hopeʻa nō teie tumu parau, ʻoia hoʻi te Iosua mau, e fāriʻi vau i tō tātou nei taeaʻe Anselme, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai te upoʻo parau i tuatāpapahia mai inanahi ra, ʻoia hoʻi te Iosua mau, te hōhoʻa. Māuruuru. ʻIa, māuruuru tuahine Adeline, e te ʻīrava rahi i hiʻohia mai inanahi ra, tō te poto ra te taime, terā ia roto i te Hepera i te pene 3 mai te ʻīrava 7 e tae mai te ʻīrava, pene 4 i te ʻīrava 11. E te manaʻo rahi ra, te tātou e tāpeʻa mai e ʻite ra i roto i teie pene parau nei, terā ia faʻaitoitoraʻa, terā faʻaararaʻa atoʻa tā te Atua e faʻatae mai ra nō tātou i teie mahana nei. Nō te mea ʻo Paulo terā e pāpaʻi ra i tō Hepera, e ʻo Hepera ra te faufaʻa ʻāpī ia e tūʻati mai nei ia tātou. E mea nei terā ʻīrava tē nā ʻō ra, e teie nei, mai tā te Vārua Maitaʻi i parau mai ra, ʻia tiʻa ia ʻoutou i teie mahana i te faʻaroʻo i tāna reo, ʻeiaha e faʻaʻite i tō ʻoutou ʻāʻau. Nō tātou terā parau i teie mahana. ʻIa faʻaroʻo tātou i tōna reo, ʻeiaha e faʻaʻite, ʻeiaha e faʻaʻetaʻeta i tō tātou ʻāʻau. Mai tō vai reo? Roto i te Ioane, Hepera pene 1, i te ʻīrava 1, 2, ʻo te Atua tē parau riʻiriʻi mai i mūtaʻa iho, rave rahi huru te parauraʻa mai i te feiā tupuna e te mau perofeta. ʻO tē parau mai ai ia tātou i teie nei anotau hopeʻa i te Tamaiti, ʻoia hoʻi ʻo Ietu Metia. ʻO Ietu, te paraparau, tē haʻapiʻi atoʻa mai ia tātou i teie mahana nei, ʻoia tē haere roa mai e ora i te parau nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao. ʻO Ietu tē riro mai ei ʻāneti taipe nō Mōte, nō Iosua. ʻO Ietu te mea mau. ʻĀreʻa ʻo Mōte e ʻo Iosua e hōhoʻa noa, mai tā tātou ʻīrava tumu e faʻahiti ra, ʻīrava parau, ʻīrava tāmau, ʻua riro, ʻua roʻohia rātou e taua mau mea ra, ei hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana. e hau atu nō te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei, e aʻo atoʻa mai hoʻi ia tātou. E te aʻoraʻa rahi roa, ʻeiaha e faʻaʻite i tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo rā i te Atua. E tē ʻite ra tātou te tahi hiʻoraʻa i hōroʻahia mai, mai iā Mōte, e arataʻi ra i ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara 40 matahiti, ʻo Ietu atoʻa ʻua ora atoʻa ʻōna te reira faʻanahoraʻa, e au te Nūmera pene 14, e ʻīrava 34, hōʻē mahana tō rātou hiʻopoʻaraʻa i Tanaana, e auraʻa ra hōʻē matahiti. Nō reira rātou i tāmini ai 40 matahiti i roto i te mētēpara. ʻO Ietu rā, tōna haereraʻa mai, 40 mahana i roto i te mētēpara. Vai ra ʻōna, e aha paʻi tā tātou nehenehe e faʻaea i roto i te mētēpara? Hepohepo, huruhuru te ʻāʻau, te pape, te poʻia, e aha atu, te manaʻo ra, ʻaita e taʻata e haere mai, nā vai e tauturu mai. ʻUa ora mai Ietu i te reira hepohepo, ʻua tāpeʻa pāpū ra, ʻaita te manaʻo o Ietu i taupupū noa e tae noa atu i te hopeʻa. Tae mai ra te faʻahema, ʻoia hoʻi te tiaporo, nō te haʻaturori faʻahou ā i niʻa i te parau nō te māʻa, e te parau nō te hanahana o teie nei ao. ʻAita Ietu i fatu i te reira. ʻUa ineine Ietu te faʻaʻere iāna i tōna tiʻaraʻa Atua, nō te hōroʻa mai te parau nō te ora, nō tātou te taʻata nei. ʻO taua parau ra, ʻo taua Iotua ra ia, te mea mau, ʻo Ietu Metia, tē haere roa mai e faʻaora nō tātou, tē hōroʻa mai nei teie nei mau parau faʻaitoitoraʻa, i roto i te faufaʻa ʻāpī. E ara, e faʻaitoitoraʻa ia tātou i te anotau hopeʻa. ʻEiaha noa atu ra, mai iā Iotua i tahito ra, nō te arataʻi i Tanaana i te fenua nei, ʻo Iotua rā, te mea mau, ʻo Ietu Metia, nō te arataʻi ia tātou i roto i te Tanaana, i niʻa i te raʻi ra. E nā ʻō mai paha te tahi mea, ʻaita, e moemoeā nō te reira nā ʻoutou. Mea ʻati noa atu, e moemoeā paha, mea nā te Atua rā teie parau mai, hōroʻa mai teie pāpaʻiraʻa mau te Pīpīria, e arataʻiraʻa i tiʻaturi. Tiʻaturi ānei ʻoe, ʻaore i te tiʻaturi. Tiʻamā rā, tō te taʻata tātaʻitahi. Nā tātou rā e faʻaitoito, e tāparu i te Vārua Maitaʻi, nō te haʻapiʻi mai, nō te faʻaara mai. Tei hea te mea mau, e tei hea te mea hape. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. Timoteo 1, pene 1, ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, tē tuʻu atu nei au i teie nei poroʻi iā ʻoe, e taʻu tamaiti e Timoteo. E mai te mau parau i faʻaʻite-ātea-hia mai iā ʻoe i mūtaʻa iho ra, ʻia aro ʻoe i te tamaʻi maitaʻi i taua parau ra. Timoteo 2, pene 4, ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, i tō na vau i te tōraʻa maitaʻi, ʻua oti taʻu hororaʻa, e mau na vau i te parau. ʻO Iotua e taipe, tē faʻaʻite nei i te tupuraʻa hau atu ā i te tāviniraʻa a Ietu Metia, te hōʻē tupuraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te tino o te Metia. ʻOrometua Manate, mea nāhea te mau tamaʻi a ʻĪteraʻera i te tau o Iotua i faʻaʻite mai ai i te mau aroraʻa faʻaroʻo o te ʻĒtārētia? E aha te taʻa-ʻē-raʻa? Māuruuru ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi. Nehenehe paʻi tātou e ʻite ē, i roto paʻi i te mau aroraʻa a ʻĪteraʻera, i raro aʻe te arataʻiraʻa a Iotua, e nehenehe atoʻa tātou e ʻite nā roto i te reira, e mau haʻavāraʻa terā a te Atua, ʻo tei faʻataʻa-ʻē-hia i roto i te tau, i roto i te mau vāhi atoʻa e vai nei. Tē ʻite atoʻa ra tātou i te reira, i roto atoʻa ia i tō tātou oraraʻa teretetiano, i roto i te mau ʻĒtārētia atoʻa e vai nei. Teie rā, e ʻoi ia tātou ʻia māramarama maitaʻi, ʻia tāpeʻa maitaʻi, e aha te mau haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa o tā teie mau ʻāʻamu, o tā teie mau nūnaʻa e hōroʻa mai nei ia tātou. ʻA tahi roa, tē ʻite ra tātou ē, ʻĪteraʻera, ʻua aro ʻĪteraʻera ʻia nehenehe ʻoia ʻia tomo atu i roto i te fenua i fafauhia, ē? Nō te mea ʻo Iotua, ʻua arataʻi ʻoia ia ʻĪteraʻera i Tanaana. E teie nei, tē faʻahiti ra te puta Hepera, i roto i tā tātou taiʻoraʻa, i roto i teie hepetoma, tē toe ra te tahi faʻaearaʻa, te faʻaearaʻa nō te nūnaʻa o te Atua. E ʻoi ia tātou ʻia aha, ʻia faʻaitoito ia tātou ʻia tomo atu i roto i taua faʻaearaʻa ra. Teie nei, i teie poʻipoʻi, mai tā tātou i hiʻo iho nei te hepetoma, tē haʻamāramarama noa ra te parau a te Atua, tā tātou tuatāpaparaʻa, mea nāhea paʻi tātou e tomo ai i roto i teie nei faʻaearaʻa a te Atua, ā? E parau ai tātou ē, tā tātou ia aroraʻa i teie mahana, i roto i tō tātou oraraʻa teretetiano, ā, i roto atoʻa i tā tātou ʻĒtārētia. Tē ʻimi ra tātou i te mau rāveʻa atoʻa, ʻaore rā tē faʻaitoito ra tātou ʻia aha, ʻia tomo tātou i roto ia terā faʻaearaʻa i te pae vārua. Ā? ʻĀreʻa rā i te tau o ʻĪteraʻera, ʻua ʻaro rātou, ʻia noaʻa ia rātou, ʻia tomo rātou i roto i terā fenua tā rātou e hinaʻaro e ʻite, tā rātou e hinaʻaro e ora, ā? E faʻanaho i tō rātou oraraʻa, nō tātou rā, nō tātou i teie mahana. Tō tātou Tanaana i teie mahana, tō tātou ia oraraʻa ʻāpī i roto i te Metia. Nō te aha? Nō te mea, ʻo ʻĪteraʻera, ʻua ʻaro atoʻa rātou i te mau ʻenemi, i te mau ʻenemi tā rātou e ʻite nei. Tātou rā i teie mahana, tē ʻaro nei tātou, i roto i te puta ʻEfetia i te pene 6, e te ʻīrava 12, ā, tē ʻaro nei tātou i te ʻiʻo e te toto, i te mau mana atoʻa o te ao pōiri. Nō reira, te ʻĒtārētia i teie mahana, i te parau mau, eʻita rātou e haere nei, e pupuhi, e pāti atu i te tipi i terā mau ʻenemi, e ʻere roa atu. Te ʻĒtārētia i teie mahana, ā, tē ʻaro nei ʻōna i te mau ʻenemi ʻite-ʻore-hia, ā. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, tā tātou ʻaroraʻa teretetiano teie mahana, e au ia tātou e ʻaro atu i te hara, ā, i te mau tāmataraʻa, i terā teʻoteʻo e vai nei i roto ia tātou, te parau tiʻa ʻore, ā. E i roto atoʻa i te oraraʻa o ʻĪteraʻera, tē ʻite atoʻa ra ē, te ʻĪteraʻera, e au iāna ʻia aha, ʻia haʻapaʻo maitaʻi ʻōna i te parau a te Atua, ʻia manuia ʻōna. Hōʻē ia tātou i teie mahana. Nō reira, te ʻĒtārētia, e au iāna ʻia aha, ʻia paʻipaʻi maitaʻi te parau a te Atua, ʻia auraro maitaʻi te parau a te Atua. ʻEiaha ʻōna e ʻimi haere te mau uiraʻa nō te haʻatano paʻi i tōna manaʻo, i tōna manaʻo i te Pīpīria, ʻaita. Nā te Pīpīria e arataʻi ia tātou i te aha, i te manaʻo maitaʻi. Nō reira, mea nā roto i te aha, nā roto i te auraroraʻa tātou, e te faʻaroʻo, e noaʻa ia tātou i te aha, i te manuiaraʻa. E ʻere nā roto i te ʻaroraʻa. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e ʻaro i te taʻata i te parau a te Atua. Vaiiho tātou, nā te Pīpīria hoʻi e arataʻi i te mau manaʻo atoʻa, noa atu e manaʻo tano, manaʻo maitaʻi, nā te parau a te Atua e faʻatano i tōna vairaʻa. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, te taʻa ʻē mau e vai nei i roto, maoti rā, tē piʻi ra Iosua ia tātou ʻia aha, ʻia ʻamo atoʻa tō tātou tiʻaraʻa tamariʻi tātou nā te Atua. E te ʻĒtārētia i teie mahana, mea maitaʻi ana tātou e aha, e tuatāpapa i te parau a te Atua. Tē arataʻi ra te Atua ia tātou i te vāhi maitaʻi, te vāhi manuia ai tātou. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e ʻaro i te taʻata nā roto i te parau a te Atua. Vaiiho tātou nā te parau a te Atua hoʻi e faʻaʻite i te parau mau i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa maitaʻi. Nō reira, ʻaita e tiʻaraʻa tō tātou, tuahine Adeline, i roto i te haʻavāraʻa o te Atua, ā? Nō te mea te mau haʻavāraʻa atoʻa tā te Atua i faʻaʻite ia Iosua i roto i te mau ʻaroraʻa a ʻĪteraʻera, faʻaʻiteraʻa ia tātou i teie mahana, te ʻĒtārētia, ʻaita hōʻē mana tōna nō te haʻavā, ʻaita tōna e mana, ā? Nō reira, te ʻĒtārētia, ʻaita paʻi tāna e mana nō te faʻautuʻa, ā? ʻAore rā nō te haʻapohe, ā? I te mau mea atoʻa i roto. ʻAita, tā te tuhaʻa a te ʻĒtārētia i teie mahana, ʻia vai noa ʻōna i niʻa iho i te auraroraʻa i te mana hope o te Atua. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, i teie mahana, tā tātou ʻaroraʻa, e ʻere te taʻata, e ʻere te taʻata, tuahine Adeline, tā tātou ʻaroraʻa, tā tātou ʻaroraʻa i teie mahana, teie ia ʻino e vai nei, ā? Tē piʻi ra te Atua ia tātou ʻia aha, ʻia haere nā muri iāna, ʻia riro mai Ietu Metia ei raʻatira nō tātou, ʻo ʻōna tō mua ia tātou, ʻo ʻōna te ariʻi e haere i mua. Ā? Nō te mea ʻua māramarama roa ʻōna i te mau tāmataraʻa atoʻa, i teie mau ʻaroraʻa atoʻa. ʻO ʻōna anaʻe te ʻite. Nō reira, tā tātou paʻi faʻanahoraʻa, parauhia paʻi nā roto i te reo farāni, plan stratégique teie mahana. Tā tātou faʻanahoraʻa maitaʻi roa i teie mahana, e ʻere tā tātou, tā te Atua, tā te Atua, ā? Nō reira, tātou, e haere tātou i mua, nā roto rā i te aha? E ʻere nā roto i te manaʻo tāhoʻo, e ʻere mā te riri pūai, ʻaita, haere rā tātou nā roto i te aroha. Nō reira te Atua e parau ai ia tātou tātaʻitahi, ʻia ʻia ʻahu mai tātou i te hana tamaʻi a te Atua. E aha taua mau hana tamaʻi? Maoti rā, terā ia mau parau maitaʻi, tāna mau ture i haʻapiʻihia ra ia tātou. ʻIa nehenehe tātou ʻia aha? Nō reira, ʻia aha, ʻia māramarama tātou i teie mahana. Te faʻanahoraʻa o te ʻia māramarama tātou i te parau nō te faʻaoraraʻa, nō te aha? Nō te mea tē faʻaʻite mai ra ʻōna ia tātou ē, e aha mau taua ʻaroraʻa mau. E ʻere te taʻata, ʻo te ʻino rā. E ʻaro tātou te ʻino, eʻita tātou e ʻaro i te taʻata. Nō reira, e ʻaro tātou te ʻino e vai ra i roto i terā taʻata. ʻEiaha rā tātou e ʻaro i terā taʻata. E nō te mea atoʻa tē faʻaʻite nei ʻoia ia tātou ē, tē vai ra hōʻē Atua, tē vai ra hōʻē taʻata ʻo Ietu Metia, ʻo ʻōna te Iotua, te Iotua mau. Nāna e hōroʻa mai te aha? Te manuiaraʻa, mai tāna i hōroʻa atu i roto ia Iotua, i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, te manuiaraʻa i niʻa iho i teie mau taʻata atoʻa, pūai roa aʻe ia rātou, nō tātou i teie mahana. Tā tātou ʻaroraʻa, e ʻaroraʻa i te pae vārua. E manuia tātou, e manuia tātou, ʻeiaha rā tātou e haere ʻo tātou anaʻe, e au ia tātou ʻia haere i muri, e ʻo Ietu Metia. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou ē, tā tātou ʻaroraʻa, ʻia nehenehe paʻi terā ʻaroraʻa i roto noa hoʻi ia tātou, e ʻaroraʻa roto teie, e ʻaro vau i terā pohe tōʻu, e ʻaro vau terā ʻino e vai nei i roto iāʻu, terā teʻoteʻo e vai ra i roto iāʻu, terā mau paturaʻa o te hara e vai nei i roto iāʻu, terā mau ʻenemi e vai ra i roto i tōʻu ʻāʻau. Nō reira, terā mau ʻaroraʻa, e faʻaoti atu vau i teie parau tāʻu, nā roto i te taiʻoraʻa i te tahi ʻīrava, i roto i te puta Roma, pene 12, e te ʻīrava 21. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻeiaha ʻia pohe i te ʻino, ʻia pohe rā te ʻino iā ʻoe i te maitaʻi. Mea māramarama roa teie ʻīrava, ē? E ʻere nā tātou e ʻaro i te ʻino nā roto i te ʻino, e ʻaro rā tātou te ʻino nā roto i te maitaʻi. Tē faʻaitoito ra ia ʻo Pauro ia tātou ʻia nā reira, nō te mea, mea nā roto anaʻe i te huru e te hiʻoraʻa maitaʻi, e te pāpūraʻa i roto ia Ietu Metia, nehenehe ai tātou e manuia atoʻa ai. E ʻere rā terā manuiaraʻa nōʻu, nō te mea, ʻaita hōʻē ʻohipa maitaʻi tāʻu e nehenehe e rave, maoti rā, e faʻahanahana rā tātou i te Atua, nō te mea ʻo ʻōna te tumu i manuia ai ʻoia i niʻa i te tātauro, e ʻere nōna anaʻe, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau feiā e aha, e auraro ra iāna, e faʻaroʻo ia Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Petero 1, te pene 1, te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, ʻia noaʻa te tufaʻa, ʻia noaʻa te tufaʻa ʻino ʻore ra, e te viʻiviʻi ʻore, e te māheahea ʻore, ʻo tei vaiihohia i niʻa i te raʻi nō ʻoutou. Torota pene 3 ʻīrava 24, tē nā ʻō ra, ʻua ʻitea hoʻi ē, e noaʻa mai tā ʻoutou ra utuʻa i te ʻāiʻa nō ʻō mai i te Fatu ra. Tē tāvini nei hoʻi ʻoutou i te Fatu ra, i te Metia. ʻApotarupo pene 20 ʻīrava 9, haere atu ra rātou nā niʻa i te ʻaʻano o te fenua nei, haʻati atu ra i te tiʻahapa o te feiā moʻa, e te ʻoire i herehia ra. ʻUa maʻiri mai rā te auahi nō ʻō mai i te Atua, nō niʻa i te raʻi ra, pauroa aʻera rātou. ʻApotarupo pene 21 i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi nō te raʻi mai ra. E te nā ʻōraʻa mai ē, inaha, tei ʻō te taʻata ra te tetene o te Atua, e pārahi ʻoia i roto ia rātou ra, e taʻata rātou nōna, e pihaʻi atoʻa iho te Atua ia rātou, ei Atua nō rātou. Te taeaʻe Sam, e aha tā teie mau ʻīrava e faʻaʻite ra nō te tupuraʻa hopeʻa o te taipe o Iotua? E, māuruuru tuahine Adeline. ʻOia mau, i te faufaʻa tahito, ʻua fafauhia ʻo Mōte e ʻo Iotua, nō te arataʻiraʻa i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e haere atu i Tanaana i te fenua nei. ʻUa tae rātou i reira, mea, nō te faʻaroʻo ʻore rā, ʻua taupupū faʻahou te oraraʻa. ʻĀreʻa i teie tau tā tātou e ora nei, tē ʻite ra tātou ia Iotua mau, ʻoia hoʻi ʻo Ietu, terā Iotua i fafau nei e hiʻoraʻa nā tātou, e faʻaʻitehia mai nei ʻo Ietu, te Iotua mau, ʻoia te faʻaora mau nō teie nei ao. E aha ia tā Ietu, te Atua parau mau, te Atua mau e vai ra, e fafau mai ra ia tātou i teie mahana. Terā ʻīrava tā e faʻahiti ra i roto i te Petero 1 pene ʻīrava 4, ʻia noaʻa te tuhaʻa ʻino ʻore ra, e te viʻiviʻi ʻore, e te māhehe ʻore, ʻo tei vaihohia i niʻa i te raʻi nō ʻoutou. Nō te mau tuahine, teie Atua hopeʻa, te mea mau, ʻoia hoʻi ʻo Ietu iho, tē fafau mai ra ʻōna te hōʻē pārahiraʻa, e vai te maitaʻi ʻaita e fifi, ʻo tei vaihohia i niʻa i te raʻi, nō ʻoutou, nō tātou te feiā e faʻaroʻo atu i roto ia Ietu. E roto ia terā ʻīrava i te Petero, e mau haʻapāpūraʻa teie, ʻoia Iotua i te fenua nei, ʻua arataʻi ʻōna ia ʻĪteraʻera i Tanaana, ʻua maitaʻi te haʻamataraʻa, muri aʻe ʻua taiva faʻahou ʻĪteraʻera, ʻua faʻaroʻo ʻore faʻahou, ʻua taupupū faʻahou te oraraʻa. ʻĀreʻa rā teie Iotua, te parau mau ʻoia ʻo Ietu Metia, tāna parau e fafau mai ra ia tātou tei niʻa i te raʻi, i te vai mau ra, te parau mau ra. Nō reira, ʻaita e fifi, ʻaita e taupupūraʻa i roto i te reira pārahiraʻa. Torota pene 3 ʻīrava 24. ʻUa ʻite hoʻi ē, e noaʻa mai tā ʻoutou ra utuʻa i te ʻāiʻa nō ʻō mai te Fatu ra. Tē tāvini nei hoʻi ʻoutou i te Fatu ra i te Metia. Mau hoa here, mau te feiā faʻaroʻo atoʻa, tā tātou tāviniraʻa, tā ʻoutou tāviniraʻa, tā ʻoutou haʻapaʻoraʻa i te auraroraʻa i te parau a te Atua, e ʻere ia e vai mai, vai māheahea riʻi noa mai te taime noa, e vai rā ʻoia te feiā ʻāiʻa i te Fatu ra. Nā Ietu i fafau mai. E ʻere nā te taʻata, e ʻere nā tō tātou mau faʻatere, nā te faʻaroʻo. E arataʻi mai nei ʻo Ietu teie mau parau, hōroʻa mai ʻōna i tōna iho oraraʻa, e fafau mai ʻoia, ʻia tāvini maitaʻi tātou i te Fatu ia Ietu, e feiā ʻāiʻa ia nō te ʻāiʻa i te fenua mau o ʻĪteraʻera. I roto i te ʻApotarupo pene 20 ʻīrava 9, nā ʻō ra, haere atu ra rātou nā niʻa i te ʻaʻano o te fenua nei, haʻati atu ra i te tiʻahapa o te feiā moʻa, e te ʻoire e herehia ra. ʻUa maʻiri mai ra te auahi, nō ʻō mai i te Atua ra, nō niʻa i te raʻi ra, pauroa aʻera rātou. Te reira taime, tei haʻapāpū mai ra ʻo Iotua i te raʻi ra, ʻo Ietu Metia, e tae te hōʻē taime, ʻaita e ʻino faʻahou, e nīnāhia ʻoia i te auahi, e vai ra te feiā faʻaroʻo, te feiā i māʻitihia, tē faʻaroʻo i te Atua, ʻo tē haʻapaʻo i tōna hinaʻaro, e vai ia i roto i te maitaʻi e te hau. Poti pauroa te ʻino atoʻa i te tāmāhia, i te nīnāhia i te auahi. Nō reira, e piʻiraʻa e faʻaararaʻa teie tā Iotua, ʻo Ietu hinaʻaro e faʻaara ia tātou, e nehenehe tātou e faʻaitoito i teie nei ra, te māʻiti i te haere i te ʻēʻa o Ietu. I roto i te ʻīrava, ʻApotarupo pene 21 ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi nō te raʻi mai ra, i te nāʻōraʻa mai ē, inaha tei ʻō te taʻata ra te tetene o te Atua, e pārahi ʻoia i roto ia rātou ra, e taʻata rātou nōna, e pihaʻi atoʻa iho te Atua ia rātou, e Atua nō rātou. Teie taime, tuahine Adeline, ʻia tuatāpapa mai tātou te roaraʻa te pene parau o te ʻApotarupo, ʻua pārahi te feiā faʻaroʻo, te feiā māʻitihia, tei niʻa rātou i te raʻi, i roto i te tetene i te raʻi ra, e horo i te Atua. E te Atua iho, tē pārahi tino roa mai i rotopū ia rātou. E mau taʻata rātou nōna, e Atua hoʻi ʻoia nō rātou. Nō reira, terā te parau fafau, tā te Iotua e hōroʻa mai ra, tā Ietu. Nō reira, ʻia ʻite nei tātou te mau faʻahiʻoraʻa, te mau aʻoraʻa, tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, e faʻaʻite mai ra ia tātou te tupu hope roa ra te parau nō teie nei ao, i muri aʻe tā te Atua faʻaotiraʻa, i muri atoʻa ra tā ʻoe māʻitiraʻa, e maitaʻi ānei ʻoe, ʻaore rā e fifi ānei. Terā rā te mau parau atoʻa e tuatāpapahia tā te Pīpīria e hōroʻa mai, e faʻaotiraʻa hopeʻa ia, e te hope roa, te parau nō teie nei ao, e te parau nō te mau hiʻoraʻa, e tae mai te mea mau, e vai te mea mau, e a muri noa atu. Te tahi atu, tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, hoa here mā, nō te mea tē piri atu ra tātou, tē fātata atu ra tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e tē nā ʻō nei tā tātou nei ʻīrava i roto i te Torinetia 2 pene 3 ʻīrava 18, tē hiʻo atoʻa nei tātou i te maitaʻi o te Fatu mā te mata pāruru ʻore ra, mai te mea ē tei roto i te hiʻo ra, tē faʻahuru-ʻē-hia nei tātou ei hōhoʻa hōʻē, mai te maitaʻi hōʻē e tae noa atu i te maitaʻi i te vārua o te Fatu ra. E tā tātou ʻīrava tāmau, te ʻīrava tumu tē nā ʻō ra, roʻohia ihora rātou e taua mau mea ei hiʻoraʻa, e ei aʻo mai hoʻi ia tātou i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei i pāpaʻihia ai. te Iosua mau, ʻite mai iho nei tātou te reira i te turuʻiraʻa o teie nei hepetoma, tē hōroʻa nei ʻoe i te manaʻo hopeʻa. E aha tō ʻoe manaʻo hopeʻa, ʻorometua? Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō te manaʻo hopeʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nō tātou. Māuruuru maitaʻi, haʻamau au tōʻu manaʻo i niʻa iho i teie ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, tā Pauro i pāpaʻi i tō Torinetia. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i teie mahana, mai te peu ē ʻua riro mai tātou ei Teretetiano, ʻua riro ia tātou ei taʻata ʻāpī. Tōna auraʻa, ʻua aro tātou i roto i terā aroraʻa i te ʻino, mā te faʻahoʻi mai i te parau a te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻere rā tātou i te ora faʻahou i te parau nō te hīroʻa tumu o tō tātou oraraʻa i teie mahana. Haʻapaʻo atu ai tātou i tō tātou hinaʻaro. Nō te aha? Nō te mea, ʻia hiʻo na tātou i teie mahana, te maitaʻi paʻi o te Atua. E aha paʻi te fāito te maitaʻi o te Atua e ʻite ra tātou i teie mahana. Maoti rā, teie mahana, tē ʻite ra tātou ē i te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. Tē ʻite atoʻa ra tātou ē te fifi e vai nei i roto i tō tātou oraraʻa, nō te mea te tumu ia i ʻōrurehau ai teie nei taʻata Tātani. Teie rā mahana, haʻamau na tātou i tō tātou oraraʻa, mai ia Iosua i rave, ʻia riro mai tātou ei taʻata, nā hea parau na, ei taʻata roʻo maitaʻi, i roto rā, e taʻata roʻo maitaʻi, e taʻata pūai, e taʻata manuia, e te taʻata ʻaravihi, i teie rā mahana. E aha te mau faʻanahoraʻa e ʻitehia ra i roto i te mau feiā atoʻa e manuia ai? I teie mahana, i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, rave rahi mau tumu parau faʻahiahia tā tātou i tātara mai, mai roto mai te parau a te Atua, i au te hiʻoraʻa o teie mau feiā, ʻa tahi roa, te faʻahaʻamanaʻo ra o Pauro ia Timoteo, ʻia aha, ʻia auraro maitaʻi ʻoe i te reira mau parau. E tae noa atu ia Iosua, ʻo Iosua, ʻua faʻahiti atoʻahia ra te tahi manaʻo nōna, te parau ra ʻoia ē, ʻeiaha te puta ture na ʻia taʻa ʻē atu i roto i tō vaha, ʻia haʻamanaʻo maitaʻi ʻoe i te reira i te ruʻi e te ao. Tōna auraʻa, te tauiraʻa mau e tupu ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e tae noa atu ia Iosua, e te mau tāvini atoʻa o te Atua, mea nā roto ia te tahi raveraʻa tāmau i te hinaʻaro o te Atua i te mau mahana atoʻa. ʻEʻere hōʻē ʻohipa i te hōʻē taime noa e tupu ai te hinaʻaro o te Atua, e tupu ai te tahi faʻahuru-ʻē-hia. Ē? ʻAita. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, ʻia niu tātou i tō tātou nei oraraʻa, i niʻa iho i te mau mea o tā te Fatu, ia Ietu Metia i hinaʻaro e hōroʻa atu nō tātou, mai tā tātou ʻīrava tāmau atoʻa e faʻahitihia nei. Roʻohia ihora rātou i taua mau mea ei hiʻoraʻa. E nō tātou i teie mahana. Tē vai ānei te tahi mau ʻohipa i roto i tō tātou oraraʻa? E, tē vai ra. Ē? ʻA tahi roa, e au ia tātou ʻia niu tō tātou oraraʻa i niʻa iho te papa o te parau a te Atua. Ē? I muri mai, tē ʻite ra tātou ē, e au atoʻa ra ia tātou ʻia aha, ʻia pāpetitohia i te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻihia i te Vārua Maitaʻi. Ē? Nō te mea, nāna anaʻe e haʻamoʻa ia tātou, nāna e taui i tō tātou oraraʻa. E ʻere nā roto i tō tātou pūai, nā roto i te tahi mana taʻata. Ē? ʻO te hōʻē rā faʻanahoraʻa o te Atua anaʻe, tē nehenehe e faʻaʻāpī i te mau mea atoʻa, tō tātou mau feruriraʻa, tae noa atu i tā tātou mau raveraʻa. Te mea nō tā te Atua e tītau ra ia tātou ʻia aha? Mea ʻōhie roa, ʻia auraro tātou, e ʻia haʻapaʻo maitaʻi tātou. Ē, ʻia auraro tātou i tāna mau faʻaueraʻa, mā te ʻore e faʻatūrori i te parau tā te Atua e parau. I roto i te mau tāmataraʻa atoʻa. Nō reira, tā tātou ʻia faʻanahoraʻa i teie mahana, e au ia tātou ʻia hōroʻa i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, i roto i te auraroraʻa i tāna ra parau. Nō te mea ʻo ʻoia anaʻe te tumu e nehenehe tātou e maitaʻi, e manuia, e ʻoaʻoa ai tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, hinaʻaro nei au faʻatae atu i te tahi manaʻo hopeʻa nō teie nei mau mea. Te Iosua mau ʻo Ietu Metia ia. I teie mahana, i roto i tō tātou nei oraraʻa ʻĒtārētia, tae noa atu i roto i tō tātou ʻutuāfare tātaʻitahi, e au ia tātou ʻia haere faʻaʻite i taua Iosua parau mau, i taua Iosua mau, ā? Te mau faʻanahoraʻa atoʻa i ravehia e ana. ʻOia ia, nāna i arataʻi mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ā, i roto roa i te fenua i fafauhia. I teie mahana, tei roto i tō tātou Iosua mau, i te pātireia. E tē tīaʻi ra ʻoia ia tātou ʻia aha? ʻIa auraro iāna, ʻia fāriʻi iāna, ei Fatu o tō tātou oraraʻa, ei Faʻaora atoʻa i tō tātou oraraʻa. Nō reira, ʻia riro teie mau haʻapiʻiraʻa ei faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te mau taime atoʻa. Nō te mea tē ʻite ra tātou ē, fātata roa tātou. Fātata roa tō tātou Fatu ia Ietu Metia e hoʻi mai, e nāna ia e faʻaoti i tāna ʻohipa i roto i teie nei ao, e mai tāna e rave ra i tāna ʻohipa i roto i tō tātou oraraʻa i te mau taime atoʻa. Nō te mea, tē hinaʻaro nei ʻōna e faʻaineine ia tātou, ʻia faʻariro tātou i teie nei ao tā tātou e ora nei, ei hiʻoraʻa nō teie nei ao a muri atu tā tātou e tīaʻi nei. Nō reira tātou i teie mahana, ʻua ʻite tātou ē, te taʻata Teretetiano, te taʻata e mataʻu i te Atua, eʻita ʻōna e faʻariro teie fenua ei fenua ʻāiʻa nōna, e a muri atu, e tīaʻi ra ʻōna i te tahi fenua ʻāpī, te tahi raʻi ʻāpī, nō reira, e tuʻu ʻōna tōna feruriraʻa, tōna hiʻoraʻa i roto ia terā mau mea eʻita e tae atu i te taʻata ʻeiā. Ā? Nō reira, nō tātou atoʻa ia i teie mahana, ʻua ʻite au ē, ʻua ʻoaʻoa tātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o teie hepetoma, e nō reira ʻia haʻamau ā tātou i te parau a te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau. Haʻamaitaʻi tātou iāna i te mau taime atoʻa, e ʻia faʻariro tātou iāna ei Fatu i tō tātou oraraʻa. Nō reira, tuahine Adeline, terā ia te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa nōʻu nō teie hepetoma tā tātou i rātere mai nei, i haʻapaʻo mai nei, e nā te Atua hau tātou e tauturu mai. ʻUa tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana, e nō teie hepetoma atoʻa, e ʻua riro teie mahana ei mahana faʻaineineraʻa, hou ʻoia ʻa tae mai ai te mahana moʻa o te Fatu, taua mahana ʻōroʻa ra i te mau hepetoma atoʻa. E nō reira, mātou nei e mahana i te pū nei, tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou tāpaʻo aroha ia ʻoutou, e ʻa fāriʻi mai i teie nei te tāpaʻo aroha o te Atua, ʻoia hoʻi tē nā ʻō ra, e ia ʻoutou atoʻa e te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Nā te aroha mau a te Fatu ra, a Ietu Metia, fāriʻi mai te reira e te hinaʻaro o te Atua, e te au i te Vārua Maitaʻi, e te Vārua Maitaʻi ra i te ʻāpeʻe mai ia tātou pāʻatoʻa. Nō reira, pārahi anaʻe, e ʻia maitaʻi ʻoutou i te faʻaineineraʻa o te taeraʻa mai e te fāriʻiraʻa i te mahana moʻa o te Metia ra. E nā tō tātou taeaʻe Anselme e pūʻohu roa mai tātou i te pureraʻa, e pārahi anaʻe, faʻaitoito anaʻe, māuruuru maitaʻi. Pure tātou i te Atua. Māuruuru tō mātou Metua, ʻoe i te raʻi ra, tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Māuruuru nō te mau māʻa vārua atoʻa tā mātou e fānaʻo mai i terā mahana, i terā mahana, mai te ʻōmuaraʻa mai i teie nei hepetoma, e tē faʻaoti nei mātou i te poʻipoʻi nei, nā roto i te tuatāpaparaʻa. Māuruuru nō te mau maitaʻi atoʻa, te mau faʻaararaʻa, te mau hiʻoraʻa, te mau aʻoraʻa, e haʻapiʻiraʻa ia mātou i te anotau hopeʻa nei. Tō mātou Atua, hinaʻaro ra mātou te tauturu atu e Vārua Maitaʻi nō mātou i te haʻapaʻoraʻa i te reira. E nō reira ʻia faʻaʻite atoʻa, ʻia ineine atoʻa te tahi pae, tō mātou mau taʻata tupu, tō mātou mau hoa, tō mātou pū fētiʻi ānei, ʻia ʻite atoʻa i te fāriʻi ia Ietu tō mātou Faʻaora ʻo tē hoʻi faʻahou mai. Tā mātou te pure tāparu, tauturu ia mātou i roto i te tāpati tā mātou e fātata atu i te tomo, ʻia nehenehe ā mātou ʻia faʻaea, mā te faʻaroʻo i roto i te faʻaueraʻa tā te Atua Metua e hōroʻa mai, e tautururaʻa ia mātou, e arataʻiraʻa ia mātou i te anotau hopeʻa nei. I te aroha mai tā mātou pure, e faʻatae atu nei ā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene.